takas sikok na kinik taulurhon anak doh buru ni huri manjalo pasu-pasu paru mencari dena boson itu hatta syalani adorak sota umdu dia kau letak asa parjolo hida mangaluhon saluhuna kasakapta tua mata namar tua dewata amang parmusik nami nineng buhon nami maulon nami adorak saudu kami asa parjolo ngajo asa bedamang magodang alu-alu Ope, asang gia markonggop saluhuk na raja ni huta, na tua-tua ni huta, inat tasori pada, nak saluhuk na matahaya di akka pamarenta ni desa nami. Dawat ope, asa takas ma, aduh hondamang ma. Mau lihat yang ma pandai na malon, na tua-tua naman dokon asa siat jurma mula-mula siat jurma mula tokpa. Asa baik damang madihami gondang mula-mula las padomu ma tu gondang soba. Mau lihat tema pandinami ala diului hodo pangiduan nami. Di tikiope dinaktakat sahme marliat. Ala di dokon na tua-tua asa gabir do na sederi na pura do na setoba ya hami neng margodang alang-arang deri dalan nami may marsoba tua mata na martua de bata dina neng marliat tami ngarang deri ma benamang lihat to ma Jadi mau lihat tema di tuhattah, mau lihat tema nang dihita namar dongat kubu. Di takas marliat tita.